Qallunaat Nunaata Kalaallit Nunaata Salimmiullu katinngataat ilungersunartumik unammilligassartaqarpoq. Kalaalerpassuit Savalimmiorniorpassuillu misigisimapput Qallunaat Nunaata suli inuiaqatigiittut pissaaneqarfigivallaaraatsik nutaanillu pisoqarsinnaaneranik ilimasuuteqarlutik. Kalaallit Nunaat Savalimmiullu ukiuni hunnorujukkaani killeqanngitsumik Qallunaat Nunaata pissaaneqarfigisimavai, kisianni oqartussaaqataanerulernermik isuma sivisuumik piusimavoq. Silap pissusaata allanngoriartornerata nunarsuarmullu siaruariarnitta kingunerisaanik inuiaqatigiissinnaanermut uuliamut atortussianut oqartussaaqataanermullu ammaanneqarpugut. Aallakaatitassiani nangeqattaartuliani ukiuni 300-ni kingullerni oqaluttuarisaanitsinnit piniartut, ajoqersuiartortitat, kunngit aalisartullu imminnut naapinnerat sammissavarput. Suli naalagaaffeqatigiinnissarput tunngavissaqarpa? Kalaallit Nunaat qanoq siunissaqarpa? Pisiniarfimmioreeruit sunngussamaarpit? Aalisakkerivissuarmi? Naamik, tamanna eqqarsaatiginngilara. Maani naammassiguit sunngussavit? Peqqissaasoq. Illimmi? Meeqqerivimmi sulisoq. Aalisakkerivimmi sulissanngilatit? Naamik. Inuusuttuaqqat 1960-ikkunni angajoqqaaminnit pitsaanerusumik inuuneqalernissamut sinnattuaqqalerput. Kalaalerpassuit qallunaanik suleqateqarnertik nuannersumik kinguneqarpoq. Illut mutit, meeqqeriviit, akissarsiaqarlunilu sulinerit minnerunngitsumillu pitsaanerusumik peqqinnissaqarfeqalerneq. Det kan Dina Dina Hansenillu maanna anorlersumi unerisimanngikisumillu oqaluttuulluarsinnaavaatigut. Dina Hansen kalaaliuvoq, qallunaatut peqqissaasutut naammassisimavoq. Maanilu Fiskerbymi ilaqutariit aalisartukkormiut naaluniarsuutaat ornillugit misissortussanngoqqaat. Angerlarsimaffik ullumi pulaavarput pitsaasumik atugaqartuuppaat. Aap, taama oqartoqarsinnaavoq, pitsaanerulaarput. Ullumi anaanaasoq ukulluippoq, meeqqat paarilluarpai, angerlarsimaffimmilu ajornartorsiuteqartuunatik. Assigiinngitsorpassuartigummi siuariartortoqalerpoq. Eqqaamassavarput sorsunnersuit aappaa sioqqullugu nunatsinni kingorsimasoqartorujussuummat. Allaat ilaatigut qulleq ukkusissaq atorneqartarluni suli innaallagiaqanngimmat. Taava politikkikkut pilersaarusiortoqalerpoq nutarterisoqarnissaanik ujaraannarnik sakkoqarnerminngaanniit moderniusunut inuiaqatigiinnut ikaarsaartoqaqqullugu. Ineriartupiloornermullu ikaarsaarneq ajornartorsiutitaqarpoq. Inuppassuimmi malinnaasinnaajunnaaqapput. En livsform blev opgivet. Inooriaaseq asoorunneqarpoq, nutaallu amerlaqisunik iluaqutissartaqarput, inuussutissarsiut qaffasinnerusoq, tassa Qallunaat Nunaanni inuunermi tamanna anguniagaasarpoq. Kalaallilli taama pisinnaasai uuttuutigineqarsinnaappat? Kalaaliulluni sinnileramik itileriallaramik danskinngorsimallutik, tassa ullormiit ullormut naligiissinneqalersimallutik. Kalaaliunnaarlutik danskinngorlutik. Tamatuma kingunerisaanut soorunami kinaassuseeruttutut misigisimaneq annertusiartoq. Qallunaallu Kalaallit Nunaannukartartut amerliartortuarsinnarput. Asimioqarfinni illoqarfinnut nutserisoqalermat, illuliortiternernut, atuarfiliornernut, napparsimaviliornernut, utoqqaat illuviliornernut sulisussanik danskinit tikiuartitsisoqarpoq. Taamani danskit naalagarsuupput kalaallillu naalattuinnaasussaallutik. Tassaniippoq kalaallip tarningata malinnaasinnaajunnaarnera, piffissap sivikitsuinnaap iluani sorpassuit allanngorartinneqarmata tarningat qulloortutullusooq ikkami suut tamaasa iiorarsinnaajunnaarlugit. Pakatsinartut amerliartuinnartillugit akerliunermi piumasaqaatinik nutaanik nassataqarpoq. Kalaallillu piumasaqaataat tunngavigalugit ineriartortitsineq ingerlaannartussanngorpoq. Taanna qallunaanngorsiaanermi taavarput. Tassa taamanikkut suna tamarmi qallunaatut ingerlanneqarpat ajornartorsiutitsineq qaangiutigissallugu isumaatsoorluta taamanikkut isumaqarsimavugut. Aamma una oqaatigisarput inuit uurittut inngillat, aatseriarlugit, nutaamik kuitsivilioriarlugit, uurittut nutaamik nalilittut sanaqqinneqarsinnaasut. En stor del af de ting, som Københavnimiit ungasianiit aqutsinersuaq innuttaasut amerlanerit iluarinngilluinnarpaat. En fjernstyring fra København. ville så gerne hjælpe os. Aa, ikiorusoqaatigut. De gav os hospital. Napparsimaveqartilerpaatigut. Kaffe. Kaffit. Og sukker. Sioraasallu. Og de gav os noget, de kaldte skole. Atuarfinnillu taasartagaannik atuarfeqalersilluta. Allaanngilarmi qallunaat suut tamaasa aalajangerisimagaat kalaallimmi politikeritoqqat nutarsaanermi suleqataapput. Landsrådip siulittaasua qallunaat politikkiannik ingerlatsisuunerarlugu inuusuttumit akerliusumit oqaatigineqarmat Kalaallit Siuttuat kamaammerpoq. Den eneste kan, nej, nej, fandme nej. Naamerluinnaqqissaaq tamatigorluinnaq innuttaasunukaraangatta kalaallit innuttaasut kissaataat ullumikkut politikkimut ingerlanneqartumut tunngaviliisuupput. Inuusuttut politikerit Lars Emil Johansen, Jonathan Motzfeldt, Moses Olsenilu Qallunaat Nunaannut attaveqarnerup nutarsarnissaat anguniarlugu siuttuulerput. Suli pissatsinnerulerput kalaallit EF-imut 1972-imi naaggaarluinnarmata. Danmarki ilaasortanngorpoq, nunarpullu EF-imut kalittaalluni iserpoq. Taama pisoqarmat tassa eqqarsarpugut, tassa naammaneqaaq, qanoq iliuuseqartariaqalerpugut. Nunatsinni namminersulernissarput pimooruttariaqalerparput. Naammaginninnerlu kingumut qallunaanit paasiuminaatsinneqarpoq. Man kan sammenligne det med en slags pubertetsfase. Inuusuttuunermut ikaarsaarnermut assersuunneqarsinnaavoq. Inuusuttoq, kalaallit inuiaat, ataataminut, qallunaamut, akerliliisoq, qaquguunerporlu. Tassa silatusaarluta pigutta ataataq iluarsissapput. Tamattalu peqqinnartumik nalinginnaasumillu inooqatigiissinnaalissaagut aamma siunissami. Savalimmiormiullu 1970-ikkut aallartinneranni EF pillugu isummertussanngorput. Taakkumi ernummassutigaat Europamiut Savalimmiormiuni aalisapilulernissaat. EF. Nunat tamarmik sineriaanilu EF-ip politikkia malillugu tamarmik assigiimmik pisinnaatitaaffeqarput, aamma Savalimmiormiut sineriaani tamannali malinneqanngilaq. Det gjaldt selve livsnerven. Savalimmiuni inuiaqatigiit qamuuna iluunngarluni pineqarput, imartami pisuussutit pillugit aalajangiiniarnermi aalajangiisussat uanguuvoq, allammi aalajangiiffigisassarinngilaat. Apeqqutaaginnarporlu Savalimmiut ilaanngikkaluarluni Qallunaat Nunaat EF-imiiginnarsinnaanersoq. Hjemme. Nunatsinni qanoq pisoqarnissaa annilaangatigineqarsimaqaaq, oqaatigiilluinnarlugu Savalimmiut tasamunga tunniunneqarnissaa annilaangatigineqarsimavoq piffissap matuma missaani ministeriunersi Jens Otto Kragip Europami illoqarfiit annerit angalaarpai, Londonimiippoq, Bonnimi aamma Parisimukarpoq, angerlarnerminilu nassuiaajartorsimassaaq. Savalimmiut EF-ip avataaniinnissaanik aaqqiissutissarsiorluni Danmarkimullu ataannarluni. Savalimmiormiut lagmandiat Akli Dam Bruxellesimut isumaqatiginniariartorpoq tusagassiortumik savalimmiuneersumik malinnaasoqarluni. Slutspurten bliver så nede i Bruxellesimi naggataagut novembari decembarilu 71-imi tamaviaarneqarpoq. Immiussisarfitsinni boksiniillunga Ati Dam attavigaara aallakaatitiimukaqquaangalu. Taakkununngalu bokseeqqanut iserluta nutaarsiassaq una angerlamut Savalimmiunut nassiunneqarpoq. Savalimmiut EF-imut qanoq isummissanersut pillugu Bruxellesimi sapaatip-akunneriarlallit isumaqatiginniartoqareersorlu naammassimmat nalunaaruteqarnini oqiliallaatigeqaa. Savalimmiormiut EF-imut nissigutivinneqanngikkaluarlutik nutaamik namminerisamik inissisimalerput. Da Danmark i går skrev under. Brasiiliami niueqatigiinnissamut isumaqatigiilluni aalajangerneq Danmarkimit ippassaq atsiorneqarmat Savalimmiormiut immikkuullarissumik aalajangiiffissaqalerput, tassa katinngammut ilanngukkusunnerlutik aalajangernissamut ukiunik pingasunik periarfissinneqarput. Den blev jo til en Oqiliallannartorujussuuvoq, anguniagarisimasarmi angusutut misiginarpoq. Savalimmiullu lagmandiat ukiut marluk qaangiuttut EF-imiit anillutik 1974-imi nalunaaruteqarpoq. Naalagaaffeqatigiittoqarluaraluartoq suli isumaqataanngitsorpassuaqarpoq. Kan alle tale dansk i klassen? Tamarmik danskisut oqalupput, aap, danskisut ilinniartinneqartarneq qanoq igaat. Tamarmik nuannaraat, niviarsiaqqalli ataatsip iluamik nuannarinninngilaq, danskit kamaappai, danskit nuannarinngilaat, kunngi nuannarinngilaa. Savalimmiullu Danmarkimut atanera nuannarinngilaa. Kalaallit EF-imut pinngitsaaliissummik 1972-imi ilaasortaaqqusaareersullu oqartussat illoqarfiit annersaasi sisamaat tuusintinik ikinnerunngitsunik inuttalik Qullissat matuaat. Aamaarutissarsiorfik, pisiniarfiit, atuarfik peqqinnissaqarfillu matuneqarput. Nuuttoqaleraangat inuit tamarmik sissamukaasarput erinarsorfigalugillu inuulluaqusarlugit. 1972-imi angajoqqaakka kingullernut ilaallutik umiarsuarmut ikaarput. Ataatama paradisini qimalerlugu. Pinngitsaalisaalluni angerlarsimaffini meeqqamilu pingasut ilerfi qimattariaqarlugit. Aamaarutissarsiorfik Qullissaniittoq amigartoorutaalermat kalaallit qallunaallu matuneqassasoq isumaqatigiissutigaat, nuunniarnerli imaannaasimanngilaq. Kikkut tamarmik illoqarput. Illullu tamarmik quiqarlutik. Sunut tamanut ilitsivik, qimmit nerisassaanut, panertunut, piniutinut. Nuukkami inissinneqaleriallarput blokkini. Sumi innerfik inisseqassagami. Qullissat matuneqarnerat kalaallillu EF-imut pinngitsaaliissummik ilaasortaatitaanerat pissutigalugu kalaallit sunniuteqaqataanerulerput. Nunarput nammineq aquttariaqarparput, ajornartorsiutit aaqqissutissaanik avataaninngaanniit eqqussueqqiinnarsinnaanngilagut, tassami eqquutissaninngaanniit ajornartorsiutit aaqqissutissaanut eqqussuersinnaanngilagut. Isumaqatigiinniarpugut, oqalugiarpugut, akerliussutsimik takutitsinni ingerlanneqarpoq, namminersornerulernissaq nunatsinni siunniuffigaarput, 70-ikkut aallartinnerat assorujussuaq nunatsinni pisoqarfiuvoq. Qallunaat Nunaanni kalaallit piumasaqaataat tusaanngitsuusaassallugit ajornakusoorsimavoq. Ministeriuneq kalaallit sunniuteqarnerulernissaanik akuersivoq. Det sigter på en medbestemmelse. Sulianut oqartussaaqataaniarput ineriartortoqarnera peqqutigalugu oqartussaaqataanerup pisariaqalernissaanut Kalaallit Nunaanni inunnik kissaatigineqartut malillugit piviusunngortinneqartussaq. Ønsker det. Savalimmiuni aalisarneq 1970-ikkut qiteqqunneranni nalaataqarnerluttoqarpoq. Qallunaat Nunaallu avaqqullugu nunat tamalaat akornanniileriasaarpoq. Islandi, Tuluit Nunaat, Norgellu aalisagaatitik illersorniarlugit killilersuilerput. Savalimmiormiullu aalisarfimminnik killilersueqataaleramik aalisarfigisinnaasaat annikillorujussuarpoq. Det var en hård nyser. Aalisariutinimmi angisuunik mikisunillu uagutsinni aalisartakkatsinniit annerusumik Atlantikup avannarpasissuanut aalisartarsimagatta tamanna Savalimmiormiunut qaqutigoortoq sakkortuvoq. Maannakkullu Savalimmiunit 207 miilimik ungasitsigisoq tikillugu aalisartussanngorpugut. Tamannalu umiarsuaatitsinnut pigisimasatsinnut naammatsinngilaq. Savalimmiuni aalisarneq aarlerinartorsiorfiulerpoq. Qallunaat nunaat nunanut allanut tunngassuteqartunut aalajangiisartuugaluartoq Savalimmiormiut politikerii nunanut allanut toqqaannartumik isumaqatigiinniartalerput. Vi havde vores egne Nunani allani naalakkersuisunut nammineq isumaqatiginninniassuteqartarpugut. Aalisarnermut isumaqatigiissutit ilaatigut Sovjetunionimut, Islandimut, Norgemut taamatullu aamma umiarsuaatigut Newfoundlandimukartinnissaannut Canadamut isumaqatiginninniaateqartarpugut. Aamma aalisarnissamut taamaattoqarnerani danskit naalakkersuisui atorfinitsitaalluunniit danskit Savalimmiut sinnerlugit isumaqatiginninniarsinnaanngillat. Savalimmiormiut namminersortinneqarput, soorunami danskit aqutsisoqarfiini atorfillit taamaattumik ilisimasaqanngillat, uagulli ilisimasaqarpugut. Savalimmiuni politikerit nunat tamalaani tulleriisugaannarlugit isumaqatigiissusiortalerput. Det var jo ikke set før. Tamannalu takoreernikuunngilarput, misigereernikuuarpulli, tassuuna peqatitut namminersortutut saqqummersinnaalluta. Aamma nunat assigiinngitsut peqatigiiffiisa akornanni. Savalimmiuni politikkikkut sakkussat ukiuni taakkunani ineriartupiloorput. Imminut tatigineq annerulerpoq, 1975-imilu allakkanut nakkartitsiviit tungujortunngorput. Savalimmiormiut allakkerisarfeqarneq tigummassuk. Suliassaqarfiillu allat tigujartorneqarlutik. 1970-ikkunni isumaginninnikkut aqutsisoqarneq tamaviat tiguneqartoq, peqqissutsimut ilinniartitaanermut aqutsisoqarneq aamma tiguneqarpoq. Namminersornerullutigu oqartussat inatsisitoqaat taamaatsiinnarlugu tunniunneqarpoq. Danmarkimut Savalimmiunullu akornanni ataqatigiinnerput nutaaliaannerunissaa pisariaqartipparput. Danmarkimut Savalimmiunullu ataqatigiinneq namminersorneq pillugu inatsimmi naligiissutut erseqqissarneqarpoq. Kalaallit sunniuteqaqataanerunissaat anguniarlugu kalaallit qallunaallu 1970-ikkunni isumaqatigiinnialerput. Politikerillu kinguaariit nutaaneersut piumasaqarnerulerput. Kalaallit inuusuttut mumisitserusunnerat Danmarkimi aallartippoq, pingaartumik Københavnimi nunatsinni ministereqarfiup tiguarneqarnerani. Inuusuttullu nipituumik oqaatigerusuttagaat sumikkut taalliaasigut tutsiuttalermata. Det er ikke decideret dansk. Qallunaatut poppimik nipilersorneq ajorpugut, rockimilli nipilersorniartarpugut, nunatsinni qanoq atugaqarnersugut inunnit paasineqarniassammat. Avanerujussuarmi anguteqarpoq imigassanermit inuussuteqarluni. I de sidste par hundrede år, der Ukiut 100 ilikkaanni Inuit Nunaat Europami kitaamiunit nunasiaatinngortinneqarmalli kulturikkut assigiinngissuseq aporaaffiusimavoq. De er stødt sammen der. De er stødt sammen der. Sumikkut kalaallini siullerpaallutik rockimik nipilersortartut kulturikkut politikkikkullu nammineernerulernissamik nipit nutaat tusarsaalerput. Allaat kalaallit qallunaallu isumaqatigiinniarnerannit oqaatsit mianernartut pillugit tikkuartuisut. Et Grønland, som Kalaallit Nunaat isumalluutaatiminik atuinngitsoq nunanngussaaq piitsuusorujussuaq. Kalaallit Nunaanni aatsitassaqarfiit, uuliaqarfiit, gasseqarfiit, Kalaallit Nunaanni suliassaanissaat siunissami sorsuutigisariaqarpagut, sulissutigisariaqarparput. Aatsitassat pillugit paggittoqalerpoq. Kalaallit Nunaannimi pisuussutit aningaasarsiutaalernissaat amerlasuunit utaqqiinnarneqalerput. Uuliasiortut nunatta sineriaani 1970-ikkunni misissuilerput. Ujarak kalkilik sillisissarlu nassaaraagut, taakkulu uuliamut iluaqutaassapput. Qanillisaassutigalugillu siunissami suliffeqarfiulersinnaasunut kaammattuutaasinnaasumik imerpalasumik aniatitsilersussamik qernertumik atortussanik sanasoqarsinnaavoq. Kujataani uraneqarnera soqutigineqarluarpoq. Atomillu nukinganik nukissiorfiliorsinnaanermi Qallunaat Nunaanni suli periarfissaavoq. Saffiugassaq uranitalik 5000 tonsi Kuannersuarninngaanneersoq ilisimatuunit piiarneqartoq Qallunaat Nunaannukaanneqarpoq. Vi spurgte partilederne. Partiit siuttui aperaagut Kalaallit Nunaanni aatsitassat kiap piginerai. Jonathan Motzfeldt. Nunami maani innuttaasut ukiullu tuusintilinni najugaqarsimasut piginnittuupput, tassa kalaallit innuttaasa najugaqavissullu. Aqqaluk Lynge aniguiniarnissarput pineqarpoq inuiattut nunattalu aningaasatigut imminnut nammassinnaanngoraanni aatsitassarsiornermullu tunngasut pillugit ajornartorsiutit aaqqeqqaartinnagit tamanna pisinnaanngilaq. Juaaka Lyberth 1970-ikkunni kitaamiut tigumatunerat pillugu erinarsorpoq. Palasip ikiuilluartup Paul Grønlanderip Europamiunut allakkatigut ukiut 200 sioqqullugit isornartorsiuinera erinarsorneqarluni. Allakkat taakku atorpakka Pavia kalaallimut taallianni akissutitut, tassami amaqqutut perlilersutut qaqqavut saassuttariammatigit aatsitassat piiarlugit Europamiut piumatoqisut pilineqqisaat. Aput Sikulu illersuutaajunnaarmata pilerinartorpassuarnut Europamiut piumasaannut. Qularinnginnakkulu Pavia kalaaleq ullumikkut inooqataasimagaluaruni piumatussusersuarmut pakkersimaarinnilluni sorsoqataasimassagaluarpoq. Tamarmi kalaallit pisuussutigut. Kalaallit namminersornerulernissaq anguniarlugu isumaqatiginninniarnermi Kalaallit Nunaata nunataata ataa assortuussutaalerpoq. Ministeriunerli Anker Jørgensen tunniutiinnarumanngilaq. Der er ikke noget at rafle om. Eqqartugassartaqanngilaq Kalaallit Nunaannut piginnittussaaneq tigumminiaraanni kingunissaasinnaasut tigusinnaasariaqarput. Qallunaat Nunaannut attaveqaat kipineqassappat. Naligiissitaanissamik piumasaqaatit naalagaaffimmut attuumassuteqartut assigiinngitsut akornanniittut ataatsimoortinneqartariaqarput. Ministeriunerlu Kalaallit Nunaanniitsilluni akerliussutsimik takutitsivigineqarpoq. Anker Jørgensen nunatsinni immat nuanniitsorujussuarmik pisoqarpoq, taanna sioqqullugu kingornatigullu peqqissimanngitsaannartumik qujanartumik. Tassa Anker Jørgensenip statsministerip angallataa ujaqqanik miloriunneqarmat. Isumaqatiginniaqatigiit qanilliallanngillat, namminersornerulernissarmi tissiakalaaginnassanngippat isumaqatiginngitsut akunnerminni isumaqatigiissuteqarallartussanngorput. Vi nåede frem til Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiornermik ineriartortitsinissamut atatillugu akerleriittoqartillugu isertitassallu ilaat Kalaallit Nunaannut isumannaarneqarnissaat taamatullu isertitat ilaat sinneruttut qallunaat naalagaaffiannut tunniunneqartassasut. Namminersornerulernissamullu aqqut ammaannaraluarpoq. Savalimmiut sakkutooqarfeqartitsilernerat Københavnimit tatiginnikkunnaarsitsileraluttuinnarpoq. Qallunaat Nunaata USA-p NATO-llu qanimut suleqatigai. Savalimmiunilu sakkutooqarfiliornissamut savalimmiormiut paasitinneqarpianngillat eqqissiviilliorneqalerlunilu. Hvis der kommer Atomit atorlugit sorsunneqalissagaluarpat qaartartumeereerneqarsimassagaluarpugut nungutaalluinnarlutalu. Tamanna annilaangatigivarput. Sorsunnersuaq nillertup nalaani aamma annilaangasimaqaagut. Der kom som en total overraskelse. Nammineq peqataaffiginngisatsinnik pisoqartillugu tupaallannartorujussuusimavoq. Qaqqarsuarmi innarinnarmi sanaartortoqalerpoq Tórshavnimiit Mørkedalimut. Ikerinnarmi aqquserniortoqariasaarpoq. Savalimmiormiullu tamatumunnga tunngatillugu aalajangeeqataanngilluinnarsimapput. Være med til at beslutte noget som helst. Sovjetimeersut missiilinik atomitalinnik aarlerisaareersullu radareqarfik Sun Philly Tórshavnip ungasinngisaaniittoq Alaskamit Skotlandimut nakkutilliisalerpoq. This line of interlocking Radarit ataqatigiit atorlugit silaannakkut saassussinerit Issittup avannaatigoortut nassaarineqarsinnaapput. Sukkanerpaamik ikkussorneqarsimapput anorersuariasaarnerata kingorna aserornissaat aarleqqutigineqarmat. Det var en reaktion. Kitaamiut ersissutigisartagaat tassaavoq russit timmisartorsui qaartartullit pillugit pingaakujunniartarnerat. Atlantikup avannaani sakkutooqarfimmi allami Amerikamiut aqqartartui atomitortumik ingerlatsissutillit ikiorneqartarput. Aqqartartup kalerrisaarutai immap qaava akimorsinnaavaat, taamaattumik immap naqqaniitsilluni aqqartoq aqunneqarsinnaasarpoq. Savalimmiuni sakkutooqarfeqarneq akerliuffigalugu Lagtingimi 1960-ikkunni pingasoriarluni akerliusoqarpoq. Vi mente helt ærligt, Savalimmiuni Lagtingi tassaavoq nunami qullersaasoq, isumaqarpugullu Savalimmiut nunat iligiit akornanni avataaniittussatut inissisimasussatut Lagtingi aalajangiissimassappat aammalu Lagtingi sakkussaqanngilluinnarnissaanik aalajangersimappata, taava isumaqarpunga Naalakkersuisut innuttaasut kissaataat naammassisimassagaluaraat. Qallunaat Naalakkersuisui Savalimmiunut avaqqutaarinnipput. 1960-ikkut qiteqqunneranni sakkutooqarfik pilersinneqarpoq. Troposcaterit 40 meteriusut ikkussuunneqarput, taakkua Sovjetimit saassunneqassagaluarpat nakkutilliissutaapput, tamannalu Amerikamiunit 100 procentimik ingerlanneqartut Savalimmiormiunit ilisimaneqarsimanngilaq. En aktion, og den skulle foregå i Folketinget. Folketingimi akerliunerput takutinniarlugu piareersaateqarpugut. Venstre Socialistit NATO-mit suliat pillugit apeqquteqarnerani ministeriuneq akissuteqalerpat tusarnaartarfimmiit nikueriarluta pappimik puuguttanik ataatsimiittarfiup tungaanut nakkaatitsivugut, nakkaatitavullu ataatsimiittarfimmut siammarlutik nakkaarusaarput. Iluaqutaanngitsumik akerliusoqartaraluarpoq. Savalimmiuni Amerikamiut sakkutooqarfii ukiorpassuarni atuupput, aatsaallu sorsunneq nillertoq qaangiummat qimagullutik. Kalaallit Nunaanni namminersornerulernissap atulernissaanut isumalluartoqarpoq. Tamanna misigisara unaavoq. Ineriartornermut pingaarutilerneq peqataallunga nunarput nunasiaanerminngaanniit, ila nunasiaanerujussuarminngaanniit namminiileriartorneranut ikaarsaariartitsinermik peqataallunga tamanna assorujussuaq pingaaruteqarpoq assullu uannut killitsisimanarluni. Kalaallit Nunaanni namminersornerulernissaq pillugu inatsit Folketingimi novembarimi 1978-imi akuersissutigineqarpoq. For Danmarks vedkommende må det være Qallunaat Nunaat sinnerlugu siunissami imaanngilaq angajulliugatta ilisimasaqarnerusuusaassasugut. Qallunaalli nunaata ineriartornermut nammineq oqaasissaqalernissap tungaanut tapersersortaassaaq, akisussaaffimmik tigusiartornermi ineriartornerussaaq. Kalaallit taasisinneqaramik akuersaarput, namminersornerulernerlu piviusunngormat Nuummi 1979-imi ikumatisalisaarluni ingerlaaqatigiinnersuaqarpoq. Og vi står nu Kalaallit kissaataat piviusunngortinnissaanut, tassa namminersornerulernissap piviusunngortinneqarneratigut kalaallit susassaqarfitik sunniuteqaqataaffigerusulerpaat. Aaqqissuusseqqinnissat iluatsilluartumik innuttaasunullu iluaqutaalluarnissaat qamuuna neriuuteqarfigaara. Dronningen dansede. Dronningip namminersornerullutik oqartussaanerup aqqani Naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt qiteqatigaa. Namminersorneruleratta tupinnaq nammineerluta illutsinni oqartussaaqqilerluta nuannaarneq killeqanngilaq. Isumaqarpunga namminersorneruleratta kalaallit amerlanerpaartaasa tulluusimaarutigalugu nuannaarutigigaat piffissaq 50-ikkut, 60-ikkut ajortumik misigisaqarfigisagut qaangerpagut, maannalu Danmarkimik saammaassaqatigiillutalu sooq ingerlariaqqissinnaalerluta. Nuannaarlutalu anersaartorsinnaanngorluta nammineerluta tillernerput tusaasinnaanngorlugu. Imaannani en, to, tre, fire. Kisianni imaalluni.